Tere, Silja-Liisa. Tere, Meeldib tutvuda. Ja. Me tõesti ei ole kohtunud enne täna õhtut. Ja ka ma pean tunnistama, et minu esimene kontakt Silja-Liisa kunstiga oli siin näitusel. Mujal ma ei ole sattunud ja vist Tartus ei ole näidatud ka varem midagi. Või? Ei ole, jah. Nagu sellises mahus, et mul... See on mu esimene isiknäitus Tartus. Mm-hmm. Ja tõepoolest, et kunagi varem olen ka sattunud grupinäitustel hulk aega tagasi. Mm-hmm. Ma uuriksin alguseks seda, et kuna meil on siin käimas või algamas nii-öelda artist talki formaadis üritus, siis kuidas selline formaat sulle üldse sobib, kas sa tunned ennast selles olukorras mugavalt? Ja jätkaks seda küsimust niimoodi, et kuidas sa arvad, et see formaat sobib sinu loomingule? Kas sinu maalid tunnevad ennast mugavalt sellises õhkkonnas? Võib-olla me peaksime hoopis kuidagi äärmiselt delikaatsed olema nende suhtes. Mm-hmm. Võib-olla me ei tohiks neist üldse midagi rääkida. Jaa, ma tegelikult hirmsasti tahtsin seda üritust siin teha. Et ühest küljest see tegelikult tekis jätkuna intervjuule, mis Peeter Talvistu tegi minuga näituse tutvustuseks. Ja kui me olime selle intervju ära teinud, siis ma tundsin, et tegelikult nüüd ma tahaksin nendest asjadest veel korra rääkida. Mm-hmm. Ja selles mõttes on igati nagu minu jaoks selline oodatud sündmus. Mul on tegelikult hästi hea meel ka, et ma saan sinuga tuttavaks see läbi. Ja ma usun ja loodan, et me suudame olla piisavalt delikaatsed. Katsume. Kuidas sulle see ruum meeldib? Meid võetakse vist üles kalasilma objektiiviga, nii et me oleme kenasti laiad. Jaa, see on täiesti kohane küsimus, et kuidas sa arvad, et kuidas sinu maalid ennast selles ruumis konkreetselt tunnevad? Ma olen selles ruumis tahtnud näitust teha üsna mitu aastat. Ja jällegi väga tänulik selle võimaluse eest, et nüüd ma siin olen. Ja selle ruumi kompaktsus ja valgus. Ja ilmselt ka tema asukoht on see, mida nendel piltidel, ma arvan, oli vaja. Mm-hmm. Ja et nad tunnevad, ma arvan, nas siin väga hästi ja ilmselt ka väga kurvalt siit lahkudes võib-olla. Okei. Okay. Mina isiklikult soovitaksin seda näitust külastada praegusel novembrikuisel ajal kusagil õhtu poolikul, ütleme, nii poole nelja paiku, sellepärast, et need aknad, suured aknad avanevad meil läände. Ja õhtupäike ulatub siit nii enam vähem nagu napilt sisse paistma, kui mm-hmm. nii palju kui seda päikest on praegu novembrikuus. Mm-hmm. Minul niimoodi mina just sattusin umbes sellel ajal ja, mm-hmm. ja ma arvan, et ma sattusin õigel ajal. Ja. Aga läheks siis natuke täpsemalt asja juurde. Et ma kusagilt internetist natukene lugesin ka sinu varasemalt antud intervjuusid ja mis on kirjutatud seal muulgas sa ütled kusagil, et vist Haapsala näituse puhul, et sinu tööd on väga vähe informatiivsed just kui vastukaaluks ümbritsevale infomürale. Mm-hmm. Oli umbes niimoodi, võis olla. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja. Ma nüüd nagu võtaksin siit sõnasabast kinni ja ütleks nii, et
semiootilises plaanis selleks, et informatsioon tekiks, selleks on, noh, võib öelda, et selleks on tarvis koodi ja koodinihet. Ja ma noh, näiteks või võrduseks pakuksin näiteks, ütleme, nii-öelda õhtumaine muusikatraditsiooneks, kus me võime nimetada koodiks näiteks heliredeli ja siis selleks nihkeks, mis tekitab sõnumi, näiteks meloodiaks. Aga samamoodi me võime hoopis ütelda, et kood on näiteks harmoonia ja sõnum on meloodiaks. Mm-hmm. Kood on hoopis harmooniaks. Ja meloodia, mis sealt vahelt nagu sõnumi välja joonistab nii-öelda, eks. Või me võime ütelda, et kood on partituur ja sõnum on siis ettekanne näiteks, eks ole. Kui nüüd siit tulla sinu maalide juurde, siis noh, kood oleks just kui selge, eks ju. Siin on korduvad sellised... Noh, ma ei tea, kas neid võib nimetada juugendikeks motiivideks, sa vist kuskil oled nimetanud, et juugendikult põrand tahveldiselt vist on see motiiv päriteks. See kordum muster on selge, eks ole, koodina. Aga mis tekitab selle koodi nihke, mis juba üsna sellisel põgusel vaatusel silma jääb, on esiteks no, selle mustri kallutatuseks, ja, nagu me näeme, ta ei istu ilusasti niimoodi horisontaalse ja vertikaalse teljeleks ja siin seina peal. Siis kui natuke lähemalt vaadata, siis pintslöögi ebaühtlus, alusjoonistuse läbipaistus kohati, eks ju. Kuidas sina seda sõnumit ise tõlgendad ja kuidas, kui kaugele ulatub selle juures nagu taotus või... või kas sa oled püüelnud nagu täielikule nii-öelda nagu sõnumi ja nagu annihileerimisele või nagu tühistamisele selle juures? Jaa, ma saan aru, mis sa mõtled. Et ma olengi mõelnud, et see minu maalimisviis on tohutult stiihiline. Mis võib tunduda nagu esimesel, nagu mingil väga pealiskaudsel nagu tasandil võib see tunduda absurd. Aga see on tõepoolest see, et ma ei kasuta, ja halusjoonise puhul küll, aga kõik see, mis toimub juba värvi, pintsli ja minu vahel, siis ei kasuta ma mingeid teipe, šabloone, ega mingeid muid selliseid tehnilisi abivahendeid, mis võiksid seda protsessi võib-olla kiirendada, võib-olla perfektsuse suunas, siis nagu sa ütled, siis informatsiooni nagu kaotamise suunas viia. Veelgi vist sellisel juhul, kui ma õigesti aru saan. Et see selline vaba käe värin, ma ei tea, isegi hingamise rütm, mingi värvide kokkusegamise viga, et see kõik oleks nagu olemas ja ma näib tegelikult see paneb see pildi nagu hingama ja et see pilt on see lõpuks, mis ta on, et ta on nagu elav organism. Nii et sa ennast ikkagi nagu ei, noh, sa ei taanda ennast selle selles mõttes, selle pildi seest, et jah, jah. Et ta on selline protsess, tõesti alguses ma nagu loon sellise kindla konstruktsiooni ja seejärel siin seal, mis siis edasi hakkab toimuma, siis see on selline tegelikult tõesti vaba assotsiatiivne ja selline, ütleme selline vaba impulsiivne toiming. Ja kui kaua sa sellist noh, rangel sellisele korduvusele rajatud asja oled teinud nüüd tänaseks? Mõtlen, esimene näitus oli aastal 2014 kevadel. Et siis sellest ajast nüüd on meil siis cirka 3,5 aastat. Ja sellele eelnes tegelikult seeria ruumivaateid, mis oli ka üksiti nagu kordav, kuhu kuulus
14 erinevas suuruses maali, mis kõik kujutsid ühte sama ruumivaadet. Mm-hmm. Et noh, mingi selline korduvuse printsiip juba hakkas nagu varem sisse tulema. Mm-hmm. Ja sealt... Aga kui kaua sa kavatsed veel teha, kui kaua see asi üldse kannatab? Kannatab nagu teha. Ja. No praegu ma ei näe üldse põhjust, et see ei kannataks veel teha. Mm-hmm. Et hetkel see ikka mind no, veel huvitab, erutab ja praegu ma ei tea ka kaua. Okay. No me tegelikult keegi ei tea, eks? Me ei tea, mis homme on. No. Okei, okay, aga see on, sinu jaoks on siis nagu tähtis selle asja juures, noh, ikkagi see just see reaalajaline protsess, eks ju? Mm-hmm. Et mitte niivõrd lõptulemus või selle pika protsessi, ütleme, noh, kui mitte lõptulemuseks nimetada ühte näitust on ju, siis selle pika protsessi nagu mingisugune, sellel ei ole sihti või kuidas? Tead, sellel on selline siht, et ma olen täiesti utoopiline arulage arusaam, et ma tekitan selle tegevusega juurde mingit sellist nagu tühja ja vaikset tähendusteta mateeriat. Et ma loon nagu mingit võimalust või nagu õhku maailma juurde. Aha, väga hea. Mm-hmm. Jaa, see täitsa, see mõte täitsa seostub ühe järgmise küsimusega, aga kuna mul on küsimus, et ma natuke nagu rumalasti võibolla tegin, et ma väga no suhteliselt põhjalikult valmistasin ette, eks ma kirjutasin küsimused üles, siis me peame sellest küsimuste järjekorrast nüüd viisakalt kinni ja mm-hmm. ei hakka siin improviseerima sellepärast, et meid ikkagi salvestatakse ja niimoodi võib asi rappa minna. Et, aga mulle meeldib väga see mõte, jah, sellest me võtame veel kinni. Mm. No, ma saan aru, et küsimus number 3 on siin. Saan aru, et sinu jaoks maalimine on enne kõike selline, noh, vaimne praktika või? Mm-hmm. Vaimne praktika. No võib-olla ma ei tea, meditatiivne praktika. No küsi edasi, ma vastan. Ja. Aga kunstipubliku jaoks. Nüüd tuleb selline lapsik küsimus, et, mm-hmm. et kas sa kutsud inimesi oma näitusel pigem vaatama või pigem mõtlema või nagu ja siis kui mõtlema, siis kas pigem järele mõtlema või pigem nagu mediteerima nii-öelda. Või kui palju sa üldse vaatajale mõtled? Oota, teeme nii, ma hakkan seda küsimuse esimesest poolest peale või? Jah. No, võta, kus tahad või? Kus tahad ja kus tundub? Jaa. See protsess minu jaoks ateljees, see on selline, et see maailm on hästi füüsiline tegevus. Mm-hmm. Ta on füüsiline tegevus nagu selles mõttes, et olen mina ja siis on see lõuend ja siis on täiesti mingisugune aine ja siis on pintslid ja siis ma panen seda ainet kuskile kuidagi. Mm-hmm. Kõik see, kuidas ma seda teen, see kõik on, noh, see kõigel on nagu tähendus või tähtsus. Või noh, mitte tähendus ei ole, sellel on tähtsus mm-hmm. minu jaoks. Ja see füüsilisus just, miks ma olen leidnud ka nagu vajaliku teha suuri pilte, on see, et see pilt on suur ja ta hakkab sinu käe all valmima ja ühel hetkel... Noh, mida sa siis teed, ongi see, et ma võtan väikse pintsli ja hakkan, segan mulle sobiva värvi olluse kokku, millel on sobiv toon, sobiv konsistents, sobiv voolavus. Ja siis ma hakkan väikese pintsliga, ma kasutan siis nagu pehmeid pintsleid, mis ei jäta suurt jälge lõuendile. Ja siis ma hakkan seda ainet sinna sellele alusele lõuendile asetama, panema. Ja kogu see toiming on nagu sedavõrd selline intiimne ja et mis me nüüd ütlema, natuke nüüd läks inimesed rappa,
Aga ühesõnaga, et see suur olend siis see maal ühel hetkel, ta tõesti nagu hakkab olema. Ja ta ongi füüsiliselt sinu kõrval ja sa suhtledki temaga või sa vaatad, et kuidas ta nüüd siit on ja kuidas tal sealt on ja kuidas ta nüüd parem olla võiks olla. Ja see ongi see, et sa tegelikult oled loonud mingisuguse füüsilise objekti, kellega sa nagu suhtled just kui. Ühesõnaga, see tegevus on nagu füüsiline. Ja mis tegelikult ei tähenda üldse seda, et ma ei taotleks nagu mingeid nagu kõrgemaid eesmärke selle kõigega, eks ole. Et ta võib olla nagu kehaline tegevus, aga et see mingi selline tõepoolest, nagu sa ütled, kuidas me võime seda nimetada, mingi siis kõrgemale tõusev eesmärk, kas meditatsioon või mõtlus või, et see on nagu kindlasti nagu omal kohal. See kogu see protsess on aega nõudev. Ja ma usun, et selliselt veedetud aeg salvestub nendesse maalidesse. Ja salvestub nendesse maalidesse sellisel moel ka, et kui nüüd vaataja siseneb siia ruumi, siis tal on võimalik hoomata ühe hetkega suurt hulka aega. Jaa, see mõte meeldib mulle ka hästi ja ma näen, et see täitsa otsaselt seondub ka näituse pealkirjaga juba või vähemalt selle pealkirja päritolu kohaga või selle teosega, elukasutusjuhendiga. Aga ma küsiksin siis edasi, et kas sa ei karda, et see sinu pühendumus ja see just nimelt see nagu tohutu ajahulk, mille sa oled sinna töösse sisse pannud, et see on kuidagi nagu paratamatult tasakaalust väljas võrreldes selle ajaga, mis keskmisele näituse külastusele kuulub inimese. Et kas sulle meeldiks, ma ei tea, kas kuidas öelda, eks ju, et jällegi võrdleme niimoodi, et kui näiteks need on jälle tegelikult väga nagu triviaalsed võrdlused, aga me tohime nüüd teha, eks ju. Et impressionist, eks ju, kuskil lumisel väljal maalib neid heinakuhjasid näiteks, mis iganes on, heinasaadusid, et siis tema teeb tõenäoliselt selle, ta peab lihtsalt töötama nii kiiresti, et see motiiv nagu ei läheks millekski muuks, eks ju, ja võib arvata, et seal see ebaproportsionaalsus ei ole nagu nii suur, et pärast 100 aastat hiljem need tööd on kuskil üleval, eks ole, muusiumis ja külastajad veedavad nende ees, võibolla vaatavad siit ja sealt kandist ja veedavad pikki minuteid vähemasti, eks ju. Või siis võtame kas või ekspressionistid või võtame mingi action paintingu või sellise asja, eks ju, siis seal samamoodi, eks ju, et teos valmib tegelikult väga kiiresti ja seda nagu tohutub tasakaalu nihet ei teki, eks ju, aga kas sa ootad, et sinu näitusel veedetaks kaua aega, kas sulle meeldiks mõelda niimoodi, et siia tullakse nagu, see on mingi, ma ei tea, perekondadega ja piknikku korviga. Aga kas või kuidagi mingi nagu kirikusse läheb, ma ei tea, kuidagi niimoodi, et võibolla hoopis peaks inimene ostma endale töö koju ja siis veetmagi selle tööga kogu oma ülejäänd elu ja seda tasapisi niimoodi avastada, eks oma seina peal. Hommikul ärkab, unise peaga niimoodi, vahib lihtsalt lakke, kus on näiteks see maal niimoodi. Või seina peale, eks ju, ja näeb seal järjest midagi uut, aga võibolla midagi hoopis midagi sama, eks ju, mis võibolla teda kuidagi toetab. Jah. See on sellega nii, et ma mõtlen tegelikult ajalineaarsus on üldse väga suhteline. See ütleme see ajapikkus isegi, et mulle tundub, et see isegi tunnetuslikult ei oma võibolla nii suurt tähendust, et sa võid ka hetkega võibolla kogeda mingi sellise, midagi sellist, et mis
noh, ütleme, et sellest nagu füüsiline aeg ei ole nagu võib-olla see kõige selgem mõõdupuu. Mm-hmm. Et sa võid hetkega noh, tõesti kogeda mingi midagi ja siis noh, tegelikult võib vaata mööduda päevi, kui ei noh, juhtugi teab, mis midagi. Eks? Mm-hmm. Et selles mõttes võib-olla see ajapikkus on, tea, kuidas selles nüüd suhtuda. Aga no... ma arvan küll, et neid võiks vaadelda pikemat aega. Aga ma ei saa kellegile midagi öelda, et kuidas peaks siin näitsusaalis käituma. Et, mm-hmm. et ma arvan, et see, et nagu niidi otsa siit võib-olla üles nagu leidmine, see on nii individuaalne. Mm-hmm. Ma arvan, et ma täiesti respekteerin seda, et kui inimene tuleb sisse, siin polegi ju midagi ja läheb edasi. Mm-hmm. Et, aga see ei ole nagu minu, see ei ole minu võimuses. Ja sa usud, et selline nagu pika töö nagu, ja pika ajakulu kondensaat, eks ju, ja. Mis need võiksid endast kujutada, et see ja. Võiks nagu ka kuidagi nagu nii-öelda plahvatuslikult vallandada, eks ju. Ma arvan. Katartilis. Mina ka usun seda. Mhm. Mulle meenub mõni aasta tagasi selles samas monumentaalgaleriis siin oli Hanna Pikksarve näitus, kus oli keset galerii põrandat oli hunnik halgusid. Mm-hmm. Ja sellega oli midagi sarnast, et need puuhalud, kui ma õigesti mäletan, siis nad olid hästi korralikult kõik liivitud ja vestetud mm-hmm. nagu ideaalselt siredaks. Mm-hmm. Aga iseenesest see oli lihtsalt üks halukuhi. Ja. Lihtsalt kui sa natuke lähemalt vaatasid, siis sa nägid, et see on tohutu pikk nagu aeg. Ja. Peagu samasugune aeg, mis puu kasvamisele. Mm-hmm. et see on võib-olla mingi selline trendi värk või? Vaata, aeg on vähe. See ongi reaalsus. Jaa. Et aeg on vähe, kogu aeg juhtub midagi. Kas sa siis töötad kuidagi sellele nagu vastu? On see mingi jaa, protest? See vaikne revolutsioon. On niimoodi, jah? ei, ma ei tea. no, aga see on ju asjakohane küsimus selles mõttes, jaa. et noh, siin võiks ju näha nagu, noh, sa oled ju jaa. Nii-öelda sellistest tootlikest sotsiaalsetest sünteesidest jaa. Kõrval sellel ajal, kui jaa. Sa seda asja teed. Jaa. Sa oled igasugustest nagu kapitali ja tarbimisringetest väljas pool, eks? ja noh, seega see, mida sa teed, on mingis mõttes nagu puhas, noh, puhas kulutus, eks? Mm-hmm. Et tegelikult oleks täiesti asjakohane küsida, et kas see on protest või see on lihtsalt ignorants või selline, noh, No ütleme, võib-olla jämedalt öeldes ignorants, aga võib-olla, noh, ütleme enesetehnika või selline, saad aru? Noh, mingisugune selline asi, mis lihtsalt, et noh, ma olen kõrval, ma ei jätke mind kõrval. Et kumb see on? Kas sa kuidagi kõnetad seda nagu aega ja seda ajapuudust ja ajavähesust ja tohutut rassi ja kiiret ja mingisugust hullust? Ma arvan, see on praktika. Selles mõttes, et ma ei ole nagu mitte kuidagi kriitiline. Aga ma arvan, et see on mingi praktika. Praktika võib-olla, noh, kuidas mina võiksin maalida või? No. Paratamatult, mina maalikunstnikuna esitan selle küsimuse, et millised siis on need minu maalid? Mm-hmm. Ja kus olukorras ma tunnen ennast kõige võib-olla tõesemana, kõige mugavamana ja kõige nagu rohkem ise endana. Mm-hmm. Kuidas seda lõpuks nagu mingi silt alle panna, et kas see on protest või midagi muud? Ma ei tea, kas see on oluline või? No, aga see silt ju pannakse. Kui ilmub artikkel, siis kes see ikka sellega lepib, et lihtsalt, no ma ei tea... See on ju jällegi nagu vähe informatiivne, et kui kriitik kirjutab, et ja, on näha, et kunstnik on leidnud ise enda, eks? Noh, hästi. Vasta siis olla.
või mis. Et kuidagi sa ju ometigi kõnetad seda meie kaasaega. No ma arvan, et see, jah, see on mingi utoopiline revolutsioon. Aga jah, ma arvan, et selle vastusega täitsa, ma võin juba linnukese kirja panna, et see küsimus on vastatud. Kuigi, jah, sellega seoses mulle meenus ka katoliiklastel on ju selline mõnus ja mingis mõttes mugav uskumine, eks ju, et keegi kloostris kogu aeg palvetab nende eest, eks ju. Nunnad mungad palvetavad ja nemad võivad siis liiderdada ja samal ajal. Et võibolla see, et me teame, et kusagil on keegi Sirja-Liisa eelmaja maalib niimoodi ja pühendab kogu oma ärkvelolu, mis ta jääb tähtsamate asjade kõrvalt üle, sellele, siis võibolla siin on mingisugune lunastav selline, võibolla sa hoopis päästad kuidagi moodi. Maailma. Äkki või? Kindlasti. Kindlasti. Muidugi. Absoluutselt. Ma annan sulle nüüd vastuseid järgmiseks intervjuks, kui keegi küsib, siis tead ütelda. Et... Jah. Kuigi see vaikiv revolutsioon juba kõlas väga hästi minu mõelest. Aga ma ei tea, võibolla räägime natukene siis selle näituse pealkirjast ka või sellest? No, räägime. Sellest asjast. Kas sa... Jah, palun, räägi. Miks? Ma räägin. Ma lugesin seda elukasutusjuhendit ja tegelikult see asi oligi nii lihtne, et 255. Leheküljelt ma leidsin selle sildi kujutise. Mis siis, millel on kujutatud teksti kerge eine igal ajal. Mm-hmm. Ja mis siis on keset teksti, siis jah, selline visuaalne kujund. Ja ma olin samal ajal ette valmistamas näitust ja täiesti ka nagu mulle lihtsalt sobis see sellel hetkel. Ja huvitav on see, et see sama tekst selgus hiljem on Perekil ka ruumiliikides. Ühes peatükis on nimetatud ära, et sellised sildid nagu väike loetelu ja kerge teined igal ajal. Aga mina oppisin ta üles ikkagi ainult tänu sellele visuaalile, ma arvan. Mm-hmm. Et miks see hakkas mind kuidagi nagu minuga suhtlema, et ma tahtsin seda asja edasi mõelda. Ja... Ja siis ma tegin näitust tõesti Hopp galeriis. Ja ma olin otsimas sellel hetkel oma loomingus mingit sellist nagu motiivis või kujundis mingit õrnust, mingit kergust. Ja sellest ilmselt see kergeine asi ka, miks see hakkas mul nagu paraleeli looma. Ja sellel galeriil, kus ma siis nagu esimese näituse tegin, sellel on selline ilus suur kaaraken, mis tegelikult ongi kogu galerii ulatuses. Ehk siis kogu galerii fassaad ongi see suur ilus kaaraken. Ja siis selle hetkel oli selge, et see peab sinna saama kuidagi, see visuaal. Ja mida ma siis olin tegemas selle galeriiga, millist maali tegemas, olin võtnud selle galerii põranda mustri edasi töödata ja siis tegelikult see ongi nüüd see sama kujund, mis on ka siin näitusel. Ja ma otsustasin seda kasutada, seda muuta kergelt kolmemõõtmeliseks, et teha tast midagi sellist, ütleme, siukse
kipsornamendi taolist. Ja kujutada seda, et see maal selles galeriis saaks omamoodi nagu selle põranda varjuks, ja vaikselt neid töid edasi maalides tegelikult ongi juhtunud see, et nendes värvi ja kontrasti loogikas oleme muutunud nagu veel õrnemaks ja väiksemaks. Ja see ühe põranda kaja või järelkujutis siis on nüüd jõudnud täiesti nagu uude ruumi. Brekki on mulle lihtsalt meeldinud lugeda. Mm-hmm. See on mul lihtsalt on selline, ütleme, öökapi raamat. Mm-hmm. Ma tihti peale teen ta lihtsalt nagu kuskilt lahti ja loen ühe peatükki. Mm-hmm. See on ilmselt mingi... See on... Jah, ikkagi see mingi ruumikäsitlus. Ja teisalt mingi teatav staatilisus. Mm-hmm. Et maal on just kui staatiline, tegelikult on ka Perek on oma kirjeldustes hästi staatiline. Joo. Ja see sama kordusprintsiip või ütleme selline nagu täieliku kirjelduse, mingi teekond ammendava kirjelduse poole. Mm-hmm. Et see on olnud nagu kaaslaseks. Aga küsi kuidagi, ma ei tea, kas ma vastasin või tahad sa vahepeal... Ei, minu arvus sa vastasid peaaegu, et ammendavalt. Aga ma võibolla nii palju vahele küsin või meenutan, et selle sama elu kasutusjuhendi peategelane Benjamin Bartlebooth, eks ju. Kas sa tunned ka temaga mingit hingesugulust võibolla? Seal oli veel tegelikult maalikunstnike seal raamatus on päris palju. Ja. Aga peategelane, siis ma ütlen kiiresti niimoodi kokkuvõtlikult peategelane, üks peategelasi on siis keegi hiukas heal järjel härra Benjamin Bartlebooth, kes ka otsustab, nagu ma ütlesin juba ka kogemata tegelikult, aga on näha, et see ka sinna tegelikult kuidagi kuulub, eks ju. Et kes otsustab ühel hetkel, et ta astub välja. Mm-hmm. Nagu. Ja siis ta võtab akvarelli tunde, kuskil 10 aastat järjest vist seejärel ta, kui ta on saavutanud täiuslikkuse oma maalitehnikas, üldsegi mitte nagu, jättes kõrvale igasuguse nagu sellise väljenduslikkuseks juba niimoodi. Mm-hmm. Just nimelt, et kui ta saavutab selles kirjelduslikkus või representatiivses, mm-hmm, vallas täiuslikkuse, siis ta läheb pikale merereisile ja sõidab läbi mingi 500 sadamat või niimoodi. Ja maalib neist igas ühe akvarelli, ühe meremaali. Ja selle järel ta laseb need akvarellid lõigata pusledeks. Ühel oma maja vanamehel. Kõik on selle raamatus on palju vanamehi, pusledeks, milleks annaks ilusasti lõigata, ma usun ka neid töid, mis siin selja peal ja seina peal on. Ja siis ülejäänud, või järgmised paarkümend aastat vist ta pühendab sellele, et ta paneb neid pustasid uuesti kokku, eks ole. Ja see ei ole kerge töö sellepärast, et see puslemeister on väga meisterlik ja segab jälgi igal võimalikul moel. Ja kui ta on sellega saanud enam vähem ühele poole, siis ta tahab need maalid kõik tagasi viia nendesse paikadesse, kus nad on maalitud, või nad siis juba pusledeks ole, ja põletada nad seal. Nii et midagi järele ei jääks. Tema nagu teatud mõttes elutöös, et ei jääks mitte ühtegi, elutööst ei jääks mitte ühtegi jälge, eks ole. Et selline elamine surma poole, eks ole. Mhm. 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 Nagu päris võimas nagu eksistentsialistlik selline
kõike läbiv projekt. Noh, ma ei tea, kas sa näed sa siin mingit noh, hingesugulust või? Või on see kuidagi liiga karikatuurne sinu jaoks see tema ettevõtmine? Mul tegelikult meenub võib-olla mina palju siis 13-14 aastat tagasi, kui mul oli mingi selline moment, kui ma ei näinud nagu mitte mingit mõtet nagu juurde toota maale. Ja siis oli üks selline, jah, et pane kõik oma lõuendid põlema, selline mõte. Aga tänaseks ma nii enam päris ei mõtle. Ma mõtlen ikkagi sellest, mis mind nagu päästis sellest, et ei ole maailma mõtet juurde luua jälle uusi ja uusi maale. Vot selline mõte oli mul. Et milleks seda kõike nagu kuhjata just nimelt, ilmselt ka mingist arusaamisest siis maalist kui mingist arvetust füüsilisest objektist, aga ka mingist kujundist, mingi uus kujund jälle tuleb, mingi uus huvitav kujund ja miks me keegi peaksime seda vaatama või ja, seda sellega kuidagi nagu suhestuma. Et selline mõte oli mul toona. Aga ma tundub, et mind päästiski, mind maalikunstnik, siis ma tükka aega ei maali, ma tegin täitsa mingit muulaadseid asju, kuulimänge, kus ja just muid vineerist mänge. Ja, aga siis ma arvan, maalikunstnikuna mind päästiski see, et ma ühel hetkel ikkagi see et ma panin nagu rõhu sellele protsessile või sellele praktikale. Mm-hmm. Et mulle tundus, et see praktika tasub ennast teha, tasub neid seda aega jällegi niimoodi kulutada ja siis ma tõesti tekis see mulje, et äkki on mul võimalik nagu energiajäävuse seadust muuta, ehk siis tõesti tekitada juurde maailma mingit sellist energiat, mis aga kas see energia ei tule siis sinu energia ei, arvalt või? Jah. Ma ei tea. Selles mõttes, et kui palju sa kulutad, sa oled kuskil ka öelnud, et see töö on sinu jaoks suuremalt jaolt naudingeks. Ja. Mm-hmm. Aga ja kui see on naudingeks ole, siis võiks tõesti arvata, et sa nagu väärad seda seadust või niimoodi, et sa ei, ei kuluta või kuidagi, et see... Et just kui võtta, et töö juures, et töö, mis kulutab energiat, peaks olema kannatuseks ju või? Ma ei tea, on see loogiline või? No ei tea, jah. Et loobumine peaks olema tegelikult nagu, et loobumine oleks just kui nagu naudingu vastand või? Jah. Sellega ei saa nõustada. Just. Aga et kas sina, ma näen seda, jah, et... Ja. Et paistab nii olevateks, aga kas sa kunagi ennast sundima ei pea? Ei ole sellist asja, et... Viimastel aastatel küll mitte. Ei ole, jah. Aga... Kunagi on olnud, see on olnud väga raske. Mm-hmm. See maalima minek ja maalima on olnud väga raske. Mm-hmm. Aga tead, ma vist olen, vähemalt praeguseks avastanud mingi võimaluse töötada sellis nagu kerguse faasis. Mm-hmm. Et see on lihtne mu jaoks. Ja kuskilt ma lugesin ka ühe sellise teooria, et kui sa nagu sisened asjasse kerguse faasis, siis tegelikult nagu loogika alusel, sa jõuad kunagi ka sinna raskuse faasi. Ehk siis sinu tööl on mingi kaal. Ja. Aga kui sa lähened sinna, lähed nagu sisse selles laine arjas, kui see asi on veel kergesti üles, et siis see ei ole sinu jaoks keeruline. Mm-hmm. Ja ma tundub, äkki siin on mingi selline, mis nagu minu seda praktikat kirjeldab. Kas rutiin on ka sinu jaoks nagu positiivse nagu alatooniga mõiste või... Ma ei tea, mis asi on rutiin.
ses mõttes, et ma... Noh, võib-olla on. Mingit sorti, aga ainult mingit sorti. Mingit sorti rutiini. Ja kuhugi piirini. No ma mõtlen selline nagu käsitöölise rutiin, eks? Ja. Mm-hmm. Et kui... Noh... Kui sa teed seda igapäevaselt, eks? Ja, mm-hmm. Siis... Ja sa tead, mida sa teed, eks? Ja, mm-hmm. ja sa... No. Ja noh, ikkagi nagu sellised... Noh, siin on ilmselt mingisugused sellised mikroüllatused igapäevased, eks ju sul, ja mingisugused mikrosiukused. Aga see ikkagi, noh, sul on käsil see asi, mille üle sa oled nagu peremees või nii, eks ju, mm-hmm. perenaine. Et, noh, ma mõtlen sellist nagu käsitöölise rutiini nagu... Ma tahan seda tegelikult öelda, et ma ei taha kunagi mõelda nii, et ma olen kindel selles tulemuses. Mhm. Et ma ei taha niimoodi töötada, et ma tean, kuhu ma välja jõuan. Et ma tean vastust. Va? Et nagu mitte mingil juhul seda. Mm-hmm. Et see peab kindlasti olema nagu otsing ja jõudmine kuskile, mida ma nagu ikkagi päris täpselt ei tea. Eks? Mm-hmm. Sest vastasel juhul see oleks igav ja ma ei läbiks seda. Yeah. Lihtsalt ma ütlen seda, mis puudutab seda teostamise aeglusteks, et siis tegelikult noh, mingi otsus on kindlasti alguses. Et on kindel otsus, et ma lähen seda teed ja see aitab mul tegelikult vaigistada kõiki neid kahtlusi, mis ütleme selle teostuse aegluse kestel või noh, paratamatult tekivad. Eks? Et mingi nagu jah, kindlasti mingi otsus noh, on. Noh, see on tegelikult näha, eks ju. Ja oleks nagu küll. seda ei peaks nagu varjama. Et, aga jah, et päris... Jah, aga jah, nüüd ma kordan ise ennast, aga ma ütlen tõesti, et ma tegelikult ei tea, et kuhu see välja jõuab. Sest et ma isegi täitsa, kui nüüd minna siuksest abstraktsemalt arutelult natukene nagu praktilisem, täitsa nagu jah, praktilisema poole peal, siis ütleme... Need maalid, need heledamad maalid siin, mis siin koloriis on, pärast seda rohekat maali, see pool. Siis nende teostamisel ma olen kasutanud hõbe ja kuldpigmenti, mis tegelikult siis teoreetiliselt mul oli teadmine, et see peaks toimima peegeldajana ja peegeldama siis valgust enam kui värv muidu. Ja aga ma nägin selle ära, et see toimib alles nüüd siin näitusel. Kui need pildid olid siin seinas, siin galeriis ja just nimelt see sama valgus, mis siit akendest langes nendele töödele, näitas mulle, et see toimib. Sügis, et muidu kui... siia maani oli see, ütleme ikkagi selline nagu teoreetiline teadmine, et see peaks nii olema mul. Ja aga... Ja, et see on see, kui sa ütled, et kas ma kindlalt tean. Ma tegelikult kindlalt ei tea, aga ma eeldan, et see võiks nii olla ja siis ma teen kõik selleks, et see nii oleks. Aga kas see on, seda võin ma teada saada alles no, mingil momentil X, eks ju. Kas me räägime ka, no kas me räägime teistest kunstnikest ka, kas me räägime... sinu võib-olla no, sinu kunstnikest, kes sulle võiksid olla lähedased Eestis, mujal maailmas, nii üldiselt? Mul on üldse maalikunstiga on suhteliselt keeruline. Just mõtlesin, et mind ikkagi rohkem inspireerib mind kas või muusika või ütleme, film, foto. Mm-hmm. Maal nagu isegi nagu vähem. Mul on üks lemmik, mis ma tõesti, mida ma nagu ei väsi vaatamast, on Alain Resné möödunud aastal Marienbadis film. Et, kujutan ette. Jah, aga... Noh, ja kindlasti on neid inimesi, kellega ma jah, tunnen võib-olla sellises esteetilises plaanis lähedust, aga
ma olen mõelnud ka niimoodi, näiteks mõned maalijad, nendega ma tunnen, kelle nagu tulemus meil võib olla täiesti erinev, mis meie ateljeedest välja tuleb. Aga see, see on väga naiivne, aga nagu tõesti see armastus või, et mm-hmm. sõike tunne, nagu sa armastaksid nagu isetult ühte sama, noh, ma ei tea, meest kellegiga koos või noh, et... Aga ma küsin siis võib-olla nüüd kõige lõpuks, kas meil on umbes aeg otsi kokku tõmbama hakata, jah? Ma küsiks võib-olla kõige lõpuks selle küsimuse, mida ma olen alati küsinud esimeseks, kui nii palju, kui ma olen olnud juhust kedagi küsitada, et oled sa koera või kassi inimene? Mul on koer. Mm-hmm. Mul on koer siit kaasas. No, oot. Kus ta on? Jalutab õues. No, oma päi? Ei, abikaasaga. Okei. Okay. Läksid jalutama. Jaa, no, koer on. Aga sul on koera või kassi? Ei, mul ei ole, aga ma olen koera inimene küll. Ja. Aha. Kassi ma aga ei. Tore. Pealugu. Mhm.